Apakah teman-teman tahu siapakah penemu kulkas pertama kali? Kulkas atau lemari pendingin biasanya digunakan untuk menyimpan berbagai olahan pangan penting, baik bahan mentah maupun sajian yang sudah siap santap. Kita harus berterima kasih kepada William Cullen, sang penemu mesin pendingin. Berkat William Cullen, kini setiap rumah bisa mengawetkan makanan dengan aman dan memproduksi es batu untuk pelepas dahaga. Nah, kali ini kita akan mencari tahu sejarah dari kulkas atau mesin pendingin ini. Penasaran? Yuk langsung saja kita bahas. Terima kasih karena selalu jadi teman setia Bobo. Sebelum lanjut videonya, jangan lupa like, subscribe, dan klik tombol loncengnya ya.